Helo a chroeso mawr I chi taro gyda ni a heddi ni'n mynd I wneud darlleniad bach neis ar gyfer chi sy'n edrych am gariad ar y foment, okay? So ni'n mynd I edrych ar beth chi wedi dysgu am gariad yn y gorffennol, beth yw egni heddi, beth yw'ch egni chi ar y foment, a beth yw'r egni sy'n dod mewn I chi. Pwy yw'r cariad un sy'n dod mewn I chi nesaf? Gadewch ni ddechrau. Fi'n defnyddio dec y môr heddi. Mae'r cerdiau yma, achos bod nhw'n wneud â dŵr, a mae dŵr I wneud â emosiwn, fi wedi penderfynu defnyddio'r dec yma I chi heddi. Felly, ysbryd, allwn ni please cael neges i'r casgliad sydd gyda ni yma heddi, y bobl lyflu yn sy'n gwylio heddi. Allwn ni please cael neges am beth maen nhw wedi dysgu o perthnasau yn y gorffennol. Beth maen nhw wedi dysgu, please. A chi dysgu, marchog y ffyn. So marchog y ffyn yw egni'r gorffennol. Gewn ni'r gweddill mas a wnawn ni drwyddo fe. I chi. Gewn ni'r egni nawr, please. Beth yw'r egni nawr i'r pobl lyflu sy'n gwylio heddi? Beth yw'r egni nawr? Yr egni nawr, yw'r dau o gleddyf. Mae'r dau o gleddyf yn gweud bod penderfyniad gyda chi wneud. So, gydfa ni hwnna fyna. A gewn ni please, ysbryd, gewn ni please egni'r dyfodol. Pwy egni cariadau sy'n dod mewn? Pwy yw'r cariad newydd falle sy'n dod? A mae hwn mewn dy mas. Yr as o ffyn. Dwi'n chi'n tyfu gyda'r cardyn yma. Gewn ni olwg ar y darlleniad nawr. So mae'r cerdyn yma, y marchog o ffyn, yn gweud wrtho fi bod chi wedi bod mewn cariad o'r blaen. Mae'n gweud wrtho fi bod y perthnasau chi wedi cael o'r blaen yn intens iawn, a mae lot o... Maen nhw'n symud yn gyflym, maen nhw'n symud falle rhy gyflym, falle weithiau, chi'n cwmpa mewn cariad eitha hawdd I fi'n cael o'r cardyn yma, a gyda'r perthnasau chi wedi bod mewn o'r blaen, mae pasiwn mawr wedi bod yn y perthnasau, a fel fi'n gwybod, maen nhw wedi symud ymlaen yn gyflym, a falle bod nhw wedi llosgu mas yn y diwedd, falle bod nhw wedi symud rhy gyflym, a y gwers wedyn ni o'r cerdyn yma I chi mewn cariad ar y foment, yw bod eisiau chi cymryd cam nôl, Mae eisiau chi gadael I pethau ddigwydd yn araf a dim trial hasti pethau gyda'r person I chi gyda ni'n mynd I fod gyda nesa. Pidwch hasti pethau fi'n cael o'r cardyn yma. So yn y gorffennol, chi wedi falle hasti a cael falle perthnasau sydd wedi bod yn byrdymor. Maen nhw wedi bod yn gret. Chi wedi joio nhw, ond maen nhw wedi bod yn byrdymor a maen nhw wedi llosgu mas tymau bach. So mae eisiau chi gymryd cam nôl a arafu pethau, gyda'r perthynas newydd sy'n dod mewn I chi, neu'r perthynas chi just mewn I nawr yn dechrau nawr, Mae'r cerdyn yma, y dau o gleddyf, yn gweud wrtho fi bod chi ar grosffyrdd ar y foment. Mae dewis gyda chi wneud, Felly bod hwn yn dewis anodd I chi, achos chi wedi bod trwyddo pethau yn y gorffennol, a mae fe wedi gwneud chi feddwl, ysgwerth wneud hwn, ysgwerth disgwyl am gariad, ysgwerth edrych am gariad nawr, Dim ond chi all wneud y penderfyniad yna gyda'r cerdyn yma, So nhw'n ddewisiadau hawdd, Sdim dewis hawdd dych chi'n mynd in, ond mae rhaid chi wneud y dewis. A mae'r cerdyn yma'n gweithio fi, achos mae'r cleddyf I gyd am beth yw'r meddwl yn glir, cael eglurhad am bethau, So mae rhaid chi edrych ar hwn mewn ffordd clir a defnyddio'ch pen, So falle bod
cwbl o bobl wedi dod mewn i'ch bywyd chi a chi wedi penderfynu p'un chi moyn mynd am, pwy chi moyn gweld fel mae'r perthynas yn tifu, Neu falle bod chi hyd yn oed yn meddwl, nhw gwy moyn perthynas arall. Fi wedi bod trwyddo cymaint o berthnasau sydd jyst wedi llosgu mas. Smo fi moyn mynd trwyddo hwnna eto, Ond wedi wrtho chi, mae eisiau chi wneud y penderfyniad, o'r pen, eich meddyliau sy'n bwysig fan hyn. Ond pidwch cyllwn i pethau'r gorffennol sbwylo bydd gall ddod i chi yn y dyfodol, So, os ych chi mach ar y ffens yn meddwl, dwi'n mynd i fynd am hwn neu dwi'n mynd i fynd am honna, pidwch cael eich roi off gyda beth chi wedi wneud yn y gorffennol, Achos mae'r dyfodol yn ddisglair i ddod i chi, So, os ych chi ar croesffordd, jyst meddylwch, beth sy'n well i fi nawr ar y foment, Neg ych chi quite yn gwybod le i fynd ar y foment, ond meddylwch o'r pen gyda hwn, a meddylwch, beth sy'n iawn i fi nawr. A dyw'r person un, falle sydd wedi dod mewn i'ch bywyd chi, a dyw'r person yn iawn i fi. Mae as y ffyn yn gweithio fi, bod pethau cyffroes i ddod i chi, Mae sparc newydd yn dod mewn yn un. Falle gwrddwch chi rwy'n, neu falle bod chi wedi gwrdd â rwy'n yn ddiweddar, sydd mewn maes creadigol, falle bod chi mewn grŵp creadigol, falle bod chi mewn côr, falle bod chi'n gwneud prosiect yn y cymuned, rhywbeth creadigol, falle bod chi'n sgrifennu cynnion, falle bod chi'n gwneud celf, Allech chi gwrdd â rwy'n drwy fynd i dosbarth celf, neu ymuno â grŵp newydd fel cwr, rwy grŵp sy'n neud rhywbeth creadigol, So, edrychwch mas am pobl sy'n greadigol, pobl sy'n falle gyda chi mewn grŵp chi mewn ar y funed, achos mae'r cerdyn yma yn dod â sparc newydd mewn i chi, Pidwch troi fel lawr. Os ych chi ar y ffens ar y foment, os nag ych chi'n gwybod pen ei fe mlaen ar rhywbeth neu beidio, mae'r cerdyn yma yn gweithio chi cerwch mlaen, achos mae rhywbeth really cyffroes o'ch blaen chi, a mae rhywun cyffroes, yn dod mewn i'ch bywyd chi, Mae pasiwn gyda'r ffyn, achos y tân sy'n reoli'r ffyn. Felly, pwy yw'r person un sy'n dod mewn i'ch bywyd chi, maen nhw'n fod llawn tân, A gallai fod y perthynas yn really gyffroes i chi, Mae'r cerdyn yma hefyd yn siarad am tyfu, So chi'n tyfu rhywbeth. Allwch chi dyfu rhywbeth o'r newydd fan hyn gyda'r person un sy'n dod mewn i'ch bywyd chi, Wedyn ni wrth y darlleniad yma, mae rhywun yn dod, a maen nhw'n berson sy'n mynd i ddod â lot o hwyl a sbri, a mae hwn mynd i fod yn berthynas cyffroes i chi, So drychwch mas am y person yma. Beth mae'n nawr yw cael tyma bach fwy o eglurhad ar y cerdiau yma, gyda y dec traddodiadol Rider-Waite Smith yma. Fi'n hoff iawn o'r dec yma. Mae'r dec yma wastad yn rhoi negesion clir a positif i fi'n gweld. Hefyd gyda'r cerdyn yma, gallai chi fod cael neges, Gallai fod neges yn y trwy'r rhywun. Falle bydd rhywun yn textio chi, neu hala e-bost neu beth i chi, Gall neges ddod mewn wrth y person yma. Falle hyd yn oed cyn bod chi'n cwrdd â nhw, Neu falle bod chi'n cwrdd â'r person un ar-lein. So cadwch pob opsiwn ar agor. Os ydych chi'n timlo sparc, dyna beth sydd eisiau chi ddilyn, Right, Gewn ni, please, ysbryd, eglurhad ar yr cerdyn Egni'r gorffennol, please. Eglurhad ar marchog y ffyn. A ni'n cael... Pedwar o bentacle, Peder cinog, Mae'r cerdyn yma'n gweithio chi bod chi'n dyla ar rydyn i rhywbeth, O di mwyn gallu siarad am arian, ond mae fe gallu siarad am unrhyw beth yn eich bywyd chi,
chi'n dyla arno rydyn i rhywbeth, okay? Mae eisiau chi adael y gorffennol i fynd gyda'r cardyn yma, okay? Achos chi wedi bod trwyddo pethau yn y gorffennol, fi'n credu bod yn rhoi neges i chi, fi'n teimlo bod e'n rhoi neges i chi bod y perthynas nesaf hyn chi'n mynd i gael mynd i fod yn wahanol. Pidwch wneud yr un peth a wnaethoch chi tro diwetha. Newch bethau'n wahanol trwy hyn, okay? A pidwch dala ar i beth o'ch chi arfer wneud o'r blaen yn y gorffennol. So fel o'n i'n gweithio chi ar y dechrau, arafwch lawr tyma bach, okay? Pidwch mynd all guns blazing, okay? Mewn i'r perthynas nesaf. Cymrwch bethau'n araf. Achos bydd gewch chi mas o fe, os gymrwch chi bethau'n araf yw rhywbeth ffantastig, okay? A positif iawn. So pidwch dylar i beth ydych chi'n y gorffennol. Os oes pobl o'r gorffennol yn dod nôl mewn i'ch bywyd chi, wedyn ni, gadewch nhw fod. Okay? Gadewch nhw fynd. Ac mae'n amser i chi'n aru symud ymlaen i'r sbarc newydd un sydd gyda chi'n dod. Okay? Gawn ni eglurhad ar y ddau gleddyf, please, ysbryd. Eglurhad ar y ddau gleddyf, egni'r foment. Okay, mae gyda chi'r 5 o ffyn rhwng ffordd. Okay? Mae'r 5 o ffyn, os yw e rhwng fel un, yn meddwl bod cystadleuaeth neu rhyw fath o imbalance fech yn mynd mlaen, okay? Ond os mae'n troi fan hyn, mae fe'n meddwl bod chi'n dod drwsto hwn, so wedyn ni bod dim cystadleuaeth gyda chi yn yr penderfyniad yn sy'n rhaid chi'n neud. Pyn bod dim cystadleuaeth ydych chi gyda'r person un chi'n mynd i gwrdd â, gallai fod hwnna'n bosibilrwydd, okay? Ond dim cystadleuaeth gyda chi nawr, okay? Chi sy'n ar dewis yma. Mae fel lan i chi beth i chi'n neud nawr. A dim eisiau chi feddwl o mae cystadleuaeth mewn mlaen fan hyn, felly bod 2 neu 3 person a diddordeb yn y person hyn ar sbarc. Ond na, gallwch chi gymryd eich amser i wneud y penderfyniad achos dim cystadleuaeth, okay? So cymrwch eich amser a pidwch becso am cystadleuaeth. Achos ar diwedd y dydd, os oes rwy'n i fod i chi, byddan nhw i chi, okay? Dyw ysbryd y gofod, ty beth chi ma'n galw fe, ddim yn dod mewn a rhywbeth sydd ddim fod i chi, okay? Pyn y taw i ddysgu gwers yw hwnna neu i byw eich bywyd gorau posib, okay? So, mae amser ydych chi'n neud y penderfyniad, a sy'n cystadleuaeth mynd hyn, okay? Mae'r person yma i chi os ych chi moyn nhw. Os ych chi'n penderfynu mynd amdanyn nhw, maen nhw'n na i chi, okay? Gewn ni mach fwy o eglurhad, please, ysbryd ar cerdyn yr as o ffyn. Pwy'r person sy'n dod mewn? Pwy'r person sy'n dod mewn, ysbryd? Beth maen nhw fel? Pa fath o bers... O, a mae 2 gerdyn wedi dod mas. Mae rai fi fynd â nhw, boes. Mae rai di fi fynd â nhw. Oce, beth sydd dyn ni? Oce, gwas y cleddyf a brenhines y cwpanau. Nawr den, so mae'r ddoi yma'n eglurhau y cerdyn yma yr as o ffyn, So mae'r sbarc gyda chi yn yr as o ffyn. Nawr den, gyda gwas y cleddyf, beth sy'n dod mewn i chi nawr yw rhywun sy'n meddwl clir, maen nhw'n gwybod beth maen nhw moyn, Mae eisiau chi wybod beth i chi moyn hefyd, Maen nhw'n berson gyda'r egni ifanc, Maen nhw'n berson enthusiastig, Maen nhw'n really moyn hwyl, maen nhw'n moyn joio gyda chi, a maen nhw'n glir am beth maen nhw'n moyn gyda chi o'r dechrau, A mae eisiau chi fod yn glir gyda nhw. Mae'r cleddyf yn siarad am clirdeb, eglurhad am bethau, gonestrwydd, meddwl o'r meddwl, nag i'r galon, So, mae'r gwas yma'n dod â neges dda i chi am y dechreuad newydd hyn, Mae dechrau newydd yn dod i chi gyda'r person hyn, a mae'n mynd i fod yn ddechrau sy'n llawn hwyl a sbri. Byddwch chi'n teimlo, os ych chi'n henach fel fi,
byddwch chi'n teimlo fel sy'ch chi'n 16 eto gyda'r person hyn, gyda'r egni hyn sy'n dod mewn. So joiwch e. Gyda hwnna hefyd, wrth gwrs, mae gyda ni'r frenhines o gwpanau. Mae'r frenhines yma yn emosiynol, ond mae'n nabod ei hunan, Mae'n edrych ar ôl ei hunan. Mae'n berson sy'n gariadus, person gwir i chalon yw'r frenhines y gwpanau, Mae'n gwybod beth mae'n Mae'n deall ei hunan. A mae'r cerdyn un yn dod mas i chi. Pyn bod chi'n ddyn neu fenyw, sy'n ots, Achos yn pob un o'n ni, mae elfennau benywedd a gwrywedd, So mae eisiau ni balans o'r ddau mas os allwn ni. A gyda hon, mae hon yn siarad am emosiwn dwfn, Mae'n deall ei hunan. Mae'n gwybod yn gwybod beth mae'n moyn. So mae eisiau chi gymryd y cyfle hyn i weid yn gwmwys os ych chi'n dechrau perthynas gyda'r person hyn, gyda'r sbarc newydd hyn. Mae rhaid chi fod yn glir o'r dechrau. Mae clirdeb yn hyn, Mae hwn yn cerdyn o fod yn glir, Mae eisiau chi fod yn glir o'r dechrau yn gwmwys beth ych chi moyn. Chi'n gwybod beth ych chi moyn mas o perthynas, So bydwch cweto dim, a bydwch ofni, Dodwch chi mas na o'r dechrau. Goswch bod chi moyn cariad, bod chi moyn perthynas dwfn, neu jyst rhywbeth sydd wedi bod o'r blaen, wedyn ni ti'n bach o flash in the pan, Chi moyn perthynas iawn rhywun, chi moyn perthynas hir dymor, chi moyn felly bod chi moyn plant, Mae'r brenhines yn dod â elfennau benywaidd o really moyn plentyn a plant, A yn emosiynol felly bod chi'n berson sy'n moyn plant. A mae eisiau chi fod yn glir o'r dechrau beth chi'n moyn o'r person hyn. Mae nhw'n sparcu chi. Mae hwn yn darlleniad lyflu, Mae rhywun really lyflu yn dod mewn i'ch bywyd chi mynd hyn. A mae nhw yn berson gall fod gyda chi am flynyddau mawr, os nad am byth. Gyda'r cerdiau yma. Ond mae rhaid chi please fod yn glir gyda nhw o'r dechrau a mae rhaid i chi weid beth i chi moyn, Chi'n gwybod, chi'n gallu stepo mewn i hwn. Chi'n gwybod yn emosiynol yn gwmwys beth i chi moyn. So mae angen i chi siaro'r wybodaeth yma, siaro'r teimladau yma gyda'r person newydd hyn sy'n dod mewn i chi. Gyffroes bwys. I orffen y ddarlleniad, mae cerdio oracle gyda fi fan hyn. Cerdio oracle Cariad yw'r ein. So, fi'n mynd i ofyn i'r ysbrydolion. Please, ysbrydolion, allwch chi please roi neges. Just i orffen y darlleniad yma. I orffen y darlleniad yma i'r grŵp lyflu sydd gyda fi yma heddi. Sydd felly'n disgwyl am gariad neu newydd ffindo cariad felly a yn gofyn siw mae pethau mynd i symud mlaen. A rai sy'n wylo am gariad newydd. Os neges gyda chi nhw, please. A beth sydd gyda ni yw cerdyn mewn gweud self-indulgence, So mae hwn yn cysylltu tyma bach gyda'r brenhines yma, So, beth mae fe'n gweud, bydd rai fi ddallen yn Saesneg i chi, sori, mae'r cerdiau yma'n Saesneg. Self-worth and value, time to heal, shadow work a self-appreciation. Nawr, beth fi wedi gweud wrthoch chi trwyddo hwn, mae gwerth eich hunan fan hyn mor bwysig, a neu beth sy'n dod mas gyda frenhines y gwpanau, Hunan werth, Hunan werth. So beth mae'r cerdyn yma'n gweud yw hunan werth, Mae rhaid i chi rhoi gwerth i hunan, Cymrwch amser mas i wella. O hwn, mae rhaid chi roi hwn i fynd, gadewch chi fynd, Mae rhaid chi symud mlaen o'r egni yma, o beth sydd wedi bod yn y gorffennol, a mae nawr amser i chi symud mlaen, Mae amser i chi wella, eich hunan. Triwch
Gwerthfawrogi'ch hunan yn fwy, mae'r cerdyn ma'n gweud. Gwerthfawrogwch eich hunan. Achos mae'r perthynas newydd hyn mynd i fod, mae eisiau chi fod eich hunan yn y perthynas newydd hyn. Byddwch eich hunan. A newch yn siwr bod chi'n cael yn gwmws mas o'r perthynas newydd hyn, beth i chi really moyn. Beth i chi moyn fwy na dim. So, wel, dyna darlleniad positif iawn i chi. Mae cariad cyffroes iawn ar y ffordd i chi bwys, os ni gyn nhw dech chi'n barod. Drychwch mas am neges, Bydd neges yn dod o rwle, neu bydd grŵp, byddwch chi'n ymuno â, neu grŵp i chi mewn ar y funed, byddwch chi'n cwrdd â rhywun creadigol sy'n llawn tân, ac egni rwy'n ifanc, Pynne bod nhw'n ifanc neu'n hen, sy'n ots, mae egni ifanc dyn nhw. So drychwch mas am yna, joiwch y sbarc, a smidwch mlaen a joiwch gyda'r person hyn, ond byddwch eich hunan a byddwch yn onest gyda nhw o'r dechrau am beth i chi moyn o'r perthynas. Diolch yn fawr i chi bawb. Dyna darlleniad lyflu i chi heddi. Gobeithio bod hwnna'n helpu chi. Os yw please gadewch neges isod. A os ych chi wedi joio'r darlleniad yma, cofiwch roi bawd lan, tan ysgrifiwch, a roiwch ring i'r gloch fel bod chi ddim yn colli darlleniad arall. Tan tro nesaf, edrychwch ar ôl eich hunain a joiwch y berthynas newydd.